Yén pidan-pidan aluh-aluh nak né adan, sing ribet-ribet cara jani. Adi kéto, makané nak pidan lamah setruk. Men jani né adan kéné bisa setruk. Amat janji jelema jani. Oh kéto, aluh-aluh pidan adan, aluh-aluh makan cai nan adan nanang ci merdah. Merdah to werdah, werdah to werda, werda to tua. Hah? Awak bungkulan cenik adi tua adané. Bungkulan ci cenik, pipin ci bunga pelui ci. Tunas kidik lengis colék itu. Wong édan kamu kadung tiang butuh, raos sentuh lelaki cinta itulah dukun bergerak. Kidik itu. Yang jengah tiang. Kidik itu. Mantap. Sepasang rusa né mabuk asmara. Wong édan kalangan deh. Ya, édang ratu beli putu, beli putu. Mulai 7 bulan ban tiang nyambangan beli putu, beli putu nak luas kija. Adi mara beli putu ngenah tolih tiang beli putu, tolih tiang beli putu, tolih. Lep, lep, melet. Amun to tiang nak pengenan wani sama beli putu, beli tuang putih, gading, kuning, langsat. Lep, lep, melet. Tau nak kéngkén kena beli putuné uli 7 bulan ban tiang ngantiang beli putu. SMS sing taén balas, miss call sing taén angkat. Nak kéngkén, tolih tiang beli putu, tolih, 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 tolih. Melet, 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 melet. Yén sing mula widi bebiki. Kemudian nyamuk aku partner ngajak tai. Jelema kéné. Lasan boyong plégan tidong, pipi boyong, dangap-dangap masih tidong. Orang cecek boyong tokih tidong. Nyangket matuduk cuma langsung dia megang berat badan si alu. Yan kaka, saéhan kaka ngajak cai, joh, saé, joh, saé, joh, joh, joh. Joh. Bapak dini ujang joh. Takonin, Jep. Dolas matakon tekén wah, Jep. Takonin, Jep. Apa iki? Lo bocor doang. Dan cici kena wajib doang. Lengar nasné. Ulian doang. Ayo ulian sing mabulu jo. Takonin, Jep. Apa takon? Apa yang cie? Agama, igama, ugama. Agama. Hamba. Igama. Idep. Ugama. Ulah. Takonin, Jep. Di bedang lontar, karpo, niruto, pitik, bengil, bangbang, bungalan, purung tiwas, budok kecapi, kando pat buto, pat sari, pat dewa, pat lare. Takonin, Jep. Bonengel dua geni. Swastaya paripurna nadan kacauhan dening pangila-ila. Ostananing Betara Wantianta. Mangalaning semah, mangalaning semah ing padan sira yang. Lamakaning nadan kekening sot-sot upadrawa kuasa nila paduka Betara. Wah, gelis. Dadi pira pinten kadi kunang ari lawas tigang kalangga. Swaksana mijil Sang Hyang Sunyantara. Kadi gelap sumerasah anu suping randuning praja menala. Yaya gemeter marikanang ikang pertiwi tala. Wapah teja bayu akasa lintang terang ruang surya candra. Iya. Swaksana mijil Sang Hyang Ringgit, yata molah cara. Sawitaning teluning Sang Hyang Parama Kawi nguni wit buwene kalih Sang Hyang Guru Reka. Para dadi sapertingkahir. Sawitaning sampun jangkep marikana ikang asta dasa aparwa. Sana mijil Sang Hyang Kawi Swara Murti. Yaya tansah maguwel punang tatwa carita. Kawinur sita mangke tansah marwatri kanang Indra Loka Kedatuan. Warnane pawijilan Hyang Hyanging Sinuhun Betara Indra. Ri sadakala ketambe kuwat lawan penengaking penawedanan jaya pinelasira. Pepareng juru carakan rumah peluang suci tansah tualin muang mertah. Simangdia.